السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة Arab English Learning. How are you today? I hope you are all fine. موضوع الدرس بتاعنا النهاردة عن what is a verb، ما هو الفعل، and verb types وأنواع الفعل. Let's start. What is a verb؟ يعني إيه الفعل ده؟ A verb is mostly the second word in a sentence. غالبا الفعل بيجي تاني كلمة في جملة. It is a word that describes what the subject does or shows a state. هي الكلمة اللي بتوصف الفاعل بيعمل ايه أو حالته ايه. It is one of the parts of speech. احنا طبعا لو رجعنا لدرس parts of speech اللي هي أجزاء الجملة، الفيرب واحد من أجزاء الجملة. In this lesson we will talk about different types of verbs. وهنتكلم عن أنواع الأفعال المختلفة في الدرس ده برضه. طيب verbs، الفيرب نفسه الفعل له أنواع كتير في الإنجليش. في حاجة اسمها action verb، في حاجة اسمها state verb، في main verb، وفي auxiliary verb or the helping verb، في حاجة اسمها transitive verb و intransitive verb، وفي حاجة كمان اسمها regular or irregular verb. في الفيديو بتاعنا النهاردة مش هنجيب سيرة الريجولار والirregular عشان ده معمول له فيديو قبل كده، فمفيش داعي ان احنا نكرر نفسنا تاني. نرجع للفيديو، هتلاقوا الفيديو في اللينك فوق. هنتكلم بس في الفيديو بتاعنا عن الاكشن and state verb، المين verb والauxiliary verb والtransitive والintransitive verbs. يعني هنتكلم عن 6 أنواع لأن احنا عملنا فيديو قبل كده عن الريجولار والirregular. Okay, what is the action verb? It is a verb that shows action or motion. هو أي فعل بنحتاج نعبر فيه عن حركة. طيب بنعمله ازاي؟ You need to move your body to do that action verb. أي فعل بنستخدم فيه أعضاء جسمنا، بنحرك جسمنا فيه، هو الأكشن verb. For example, run نجري، play ألعب، sing أغني، dance أرقص، walk أمشي، write أكتب. كل الverbs دي زي ما احنا شايفين بنحتاج جسمنا أو نحرك عضو من أعضاء جسمنا عشان نعملها، عشان كده هي اسمها action verb. For example, Ali played with his friend. I read a lot of books. We walked to school yesterday. Played, read, walked. كل دي verbs in the past tense، أو ممكن تبقى في أي زمن بس بتتكلم عن حركة أنا بعملها أو عملتها. تاني نوع هنتكلم عنه ال state verb. It is a verb that shows state or feeling or situation. لما أتكلم عن ال state verb يعني أنا بتكلم عن حالة محددة أو بتكلم عن مشاعر أو موقف معين، ما بتكلمش عن حركة زي ال action verb. So you don't need to use your body in the state verb. احنا مش بنحتاج نحرك جسمنا زي ما اتفقنا في ال action verbs. الأفعال المشهورة ك state verbs هو verb to be زي is am are، زي has have verb to have، زي أي verb بيدل على المشاعر love hate and think بيدل على التفكير. For example, when I say Ali has a brother يعني علي عنده أخ. اوكي، هو هنا مش محتاج يعمل أي أكشن عشان يبقى عنده أخ، صح؟ هو اتولد لقى عنده أخ، مش كده؟ لما أقول I love cooking أنا بحب إن أنا أطبخ، هنا أنا بتكلم عن مشاعري تجاه شيء أو حاجة. أوكي، فlove هنا يعتبر state verb. She is a doctor هي طبيبة. طبيبة دي state حالتها كده، وظيفتها كده. So I can change a state. And finally when I say he thinks about his job، thinks هنا بيفكر في حاجة فهو مش محتاج يعمل أي action. So the thinking again is a state verb. The main verb, it is a verb that has the meaning of the sentence. المين verb هو الفعل الرئيسي اللي بيحمل المعنى في الجملة. It can be an action verb or a state verb. ممكن يبقى action verb فعل حركة أو فعل state بيدل على حالة. For example, Ali has a brother. فين المين verb هنا؟ has. هو اللي بيحمل المعنى إن علي عنده أخ. No A, no state verb at the same time main verb هو الفعل الرئيسي ذو المعنى اللي في الجملة. Another example لما أقول I love cooking أنا بحب الطبخ. فين الفعل الرئيسي هنا؟ هو الطبخ ولا حبي للطبخ؟ الحب للطبخ، صح؟ So love here is the main verb اللي بيحمل المعنى في الجملة مش cooking. Okay? Next one, he studied hard. هو بيذاكر جامد أو بيذاكر بشدة. Okay? Studied هنا هو المين verb اللي بيحمل المينينج و no action verb at the same time. Auxiliary verb or helping verb يعني فعل مساعد. It is a verb that we use to form a certain tense or a question or a negative form. It does not give the meaning of the sentence.
الauxiliary verb عكس المين verb. المين verb زي ما اتفقنا هو اللي بيحمل المعنى الرئيسي في الجملة. أما الauxiliary verb هو فعل مساعد بس عشان أعمل tense معين، أعمل زمن معين، أو أعمل question، أعمل شكل السؤال، أو أعمل الشكل النيجاتيف للجملة، شكل النفي. لكن it doesn't give the meaning of the sentence، يعني ما بيدينيش أي معنى في الجملة. دايما الأفعال الauxiliary verbs هي is و am و are لو verb to be، أو has and have، أو do and does. Let's take examples like when I say Ali has gone to London. ده كده present perfect tense. عشان أعمل الفورم بتاع present perfect tense أنا محتاج verb to have اللي هو has و gone. المين verb هنا هو gone، إنه راح لندن، صح؟ لكن has هنا مجرد فعل مساعد عشان أعمل شكل التنس اللي أنا بتكلم عنه اللي هو present perfect. Again she's playing tennis. is و play هنا عندي two verbs. is an auxiliary verb هو الفعل المساعد اللي بيديني شكل present continuous، لكن play هو المين verb. I don't love cooking. Again هنا أنا بتكلم على حاجة أنا مش بحبها. I don't love. فعشان أعمل negative form استخدم verb do in the negative form، لكن هو مجرد فعل مساعد عشان يديني شكل negative، لكن main verb هو love. And finally when I say did you study well، هنا أنا بسأل سؤال في past tense عشان كده استخدمت verb do again but in the past form، وهو ما بيحملش برضو المعنى، هو مجرد بيستخدم عشان أعمل شكل question. آخر نوعين من الverbs هنتكلم عنهم النهاردة هما الترانسيتيف verb والintransitive verb. Transitive verb it is the verb that needs an object، هو الverb اللي محتاج لمفعول به. والintransitive verb it is the verb that does not need an object، هو الverb اللي مش محتاج لمفعول به. For example Mona baked a cake. baked هنا هو الفعل بتاعي مكتوب بالأسود. خبزت ايه؟ لازم اقول خبزت كيكة، خبزت خبز and so on. So هنا أنا محتاج an object والobject هو cake. لكن في الجملة زي علي is sleeping the main verb here is sleep وأنا مش محتاج أي object. علي نائم. I don't need any object to explain the verb. So it's an intransitive verb. Another example I drive my car. drive هنا هو main verb، أنا سايق السيارة بتاعتي. سايق إيه؟ السيارة. So the car here is an object to describe the verb or the verb need an object، فعشان كده هو اسمه transitive verb. في الجملة دي the book fell on the floor. the book fell on the floor يعني الكتاب وقع على الأرض. الverb هنا fell مش محتاج أي object معاه، عشان كده هو اسمه intransitive verb. وساعات الverb بيمشي كده ويمشي كده، ممكن يجي transitive و intransitive at the same time. For example لما أقول he read a book هو قرأ كتاب. أوكي هنا هو قرأ إيه؟ قرأ كتاب. المفعول به أو الobject هو book and the verb is read. okay ممكن اقول برضو he read a lot هو قرأ كثيرا، ما ذكرتش هنا اي object. okay so at the same time the same verb can be transitive or intransitive verb. now it's quiz time. عايزين نعرف بقى الفرق بين كل الverbs اتكلمنا عنهم النهارده، المين and auxiliary verb، الاction and state verb، transitive or intransitive verb. So I want you to look at the following sentences. عايزين نبص على الجمل الآتية then underline the verbs، هنحدد الأفعال ونحط تحتها خط and say their types ونقول أنواعهم إيه. Number 1 the girl speaks nicely. البنت بتتكلم بطريقة كويسة. Where is the verb؟ very good it speaks. ونوع إيه؟ ممكن يكون أكتر من حاجة في وقت واحد. very good لما أنا أجي أوصف speak ده هقول the action verb because I use my mouth right to speak and I use my tongue so it's an action verb. It's the main verb here very good and هو الفعل اللي بيحمل المعنى في الجملة and it's an intransitive verb. ليه intransitive؟ because there is no object here in this sentence. هو الفعل مش محتاج أي object so it's an intransitive. Number 2 he drives the car fast. Where's the verb? yes drives and what type is it? again it's an action verb and it's the main verb and transitive. why? because there is a car which is an object. Number 3 I love chocolate. Where's the verb? yes love no state verb exactly هنا عشان بتكلم على feeling وهو برضو المين verb اللي بيحمل المعنى في الجملة. و transitive why? because there is chocolate بتكلم عن حاجة أنا بحبها و I need object here which is chocolate. Number 4
She doesn't understand Arabic. Where is the verb here? Excellent. I have two verbs, doesn't and understand. But doesn't ده هو main verb or an auxiliary verb? Yes, it's just an auxiliary verb to give the negative form. عشان نعمل حالة النفي بنستخدم doesn't. لكن main verb هو understand. و no state verb because here أنا بتكلم على فهم. بتكلم عن حاجة بقى مفيش action فيها thinking, right? وtransitive ولا intransitive؟ it's transitive علشان أنا بفهم اللغة العربية أو ما بفهمهاش. في حاجة أنا بفهمها، في object. Very good. Number 5, we sometimes sleep early. Yes, sleep is the verb. No, it's an action verb and main verb and also intransitive because there is no object here. Number 6, the baby is smiling. Where is the verb? عندي two verbs, is and smiling. Very good. Is, it's not a main verb, it's an auxiliary verb بس عشان نعمل الفورم بتاع present continuous tense, okay? And smiling is the action and main verb. And at the same time, it's intransitive because we don't have any objects here. Number 7, she screamed loudly. The verb هنا screamed, very good. And it's an action verb, main verb, and intransitive because there is no object. And the last one, I have just finished all my homework. أنا لسه مخلص كل واجباتي. الverb ده مقسم ل two pieces. عندي have, very good, وعندي finished. Which one is the main verb? Very good, finished. وhave, it's an auxiliary verb. أما finished هي main verb and it's an action verb. ونو transitive عشان عندي كلمة homework اللي هي تعتبر object. Thank you for listening and watching this video. ما تنسوش تعمل subscribe عشان يوصلكوا الجديد واعملوا لنا follow للإنستغرام and Facebook. You will find links under the video. اللينكس تحت الفيديو. ولايك and share عشان غيرك يستفيد وأشوفكوا على خير قريبا. See you soon. Bye.